Mana beta uang? Beta uang cuma 500. Itu beta ada simpan akang. Beta mo beli hadiah par dia. Dia sapa? Par dia, par Ika. Beta pung sayang. Beli apa? Mo beli dia cincin. Masa? Beta mo beli par dia ulang tahun. Tolong jangan bilang akang, tolong. Betul? Iya, cuma beta uang masih kurang 400. Beta mo cari uang par bayar akang kurang 400. Oh, oke. Kurang 400. Uang kurang 400.